viewers, welcome back to another video. Aji la video to unboxing la video ekta thakibo. Aro unboxing to ki ase koile to Action 4 camera laga unboxing ekta thakibo. Aro moi 4K la camera bisar time te option bishi thakishe de. There were a lot of options. Hoile bi moi last te I came to in conclusion to go for DJI Osmo Action camera. Etu ekta choose kurishe. Aro GoPro bi moi sai thakishe de, hoile bi GoPro aro etu duita price to olop same ase. Hoile bi GoPro te to if I wanted to go for like motor vlogging, you know, mic la attachment bishi lage na, aro it also costs around like 4500 mic la attachment, aro etu la clip khan ki ki loishe koile to poisa bishi hoi jai. So comparatively tar duijon camera angle khan ki ki saishe koile bi tar duijon to similarity ase, GoPro 10 aro Osmo Action 4 to. Etu para moi ene review to bishi sai thakishe, etu bishi te I came to in conclusion that I will go for DJI Osmo Action 4. Aro kile koile to GoPro la kinishe koile to attachment khan kine time te olop pricey hoi jai. Aro Action 4 laga to hoile tar la camera attachment to ene, if I wanted to go for motor vlogging, you know, mic khan to hoile 200-300 la bi ene hoi jai. Ena na review te moi paishe, etu para moi I just go for this DJI Action 4 camera. Aro aji etu laga unboxing la video ekta thakibo, etu ase de. Etia khulibo de aman. De, etia khulibo de. Ai, khulibole napare to. Camera toh etu ase de. Etu ki khulibo. DJI. Eman handy ekta ase de etu camera toh sabi. Next box te ki ase sabo. Type C, C to C cable ekta ase. Sabi. Aro etu screw. Mount te halibole laga screw ase de etu. Aro etu sabo. Excuse me. Moi olop, I'm having a sore throat aji na. Etu olop dukh pai ase de. Etu ase, etu la cover. Yate halibo. Tar la cover ase. Etu ki ase? Oh, etu battery. This is battery. Yate manual khan bi ase, sticker bi ase de. Sticker, DJI la sticker. Etu khuli sabo. Oh, etu la clip, magnetic clip ase de, etu magnet la ase. Yate ena attachment kuribo. Magnet toh bishi strong ekta ase de. Stable ase. Battery ase, battery thakishe. Aru etu ki ase? Oh, etu helmet la mohan ase. Etu paste kuribo helmet te. Ena hoina etu ena halibo. Aru etu screw para tight kuribo na. Ena ase. Moreover, camera bi eman cute ekta ase, sabi. Etu pilai sabo. Bishi bhal ekta ase de etu. Sundur ekta ase. Etia battery hali kena on kuri sabo de. English. Acha. Etu eneka ase de, aro piche phale bi eneka ahi ase. Camera ase. Acha, thik ase. Piche de etu laga video review bi sabo aji na. Kina hobo sabo. Olop piche de etu setting khan kuribo, scan kuribo, etu piche de dikhabo de aro de. Aro etu yate ena halibo de. Aro etu laga action camera bhal ekta toh vertical la stand bi ase yate, vertical la stand na. GoPro te toh etu la stand ena napai hoilebi yate toh vertical la bi ena ase. Toh piche te sob toh khuli kena moi dikhabo de. Etu ena ase. Camera tu ena ase de, sabi. Aro double screen ase tu nai. DJI camera para video olop lobo koi thakisile, memory card la format kura nai, etu para next day dikhai dibo de. And thank you for watching. Moi la video bhal lagile like kuri thakibi, share kuribi aro notun thakise koile subscribe bi kuribi de.